Puilano chini media friends no belai kheno hambai. Tini chini Ramchandraghat YTF block committee luajijak chini o thansa ni bike rally, o rally o phai sok phaijak chini joto chini bubagrani warriors rok, tei chini amchaini joto chini kha kaham lukurok, ang jotono ani bwkhak bai kha kaham tei hambai yapharo. Tini norokni nangkukma jorano chini o thansa ni rally no success khlaina bagwi, chini bubagrani khorangni kwplai khlaina bagwi norok tini oro phai sokpai man bagwi norokno ang khoroksa khoroksa hambai rio. Tang khe chwng jotono sai mano, chini bubagrani leadership o chwng bwskango chini je kunu choba kotor phaibo, chwng chini bubagrani choba o kwplai khlaina nangnai. Tang khe chini bubagrani bisingtwi no chwng chini je rights no chwng phirogwi nana bagwi chwng chini bubagrani logi ma rwnai. Tang khe chwng omono kaisa lama je thansa ni bisingtwi chwng chini bubagrano chwng hamjago, chwng logi rio, tei omo hai kheno chwng chini Ramchandra joto lukurok, even Tipra Motha khaiya phano tini baksa baksa khoroknwi khoroktham BJP supporter bo tongo, khoroknwi khoroktham CPM supporter bo tongo, khoroknwi khoroktham IPFT supporter bo tongo. Chini de obono samung je chini tini bubagrani thansa rally no kwplai khlaina bagwi chwng joto Ramchandra ni lukurok chwng joto thansa wngjak, omo hai kheno chwng chini bubagrano bwskang jora bo chwng logi ri thanai. Bo jagani hoite tini mo rally khlaijagwi tongo. Chwng tini puila swkang chwng tabuk chini Belphang kamini simi chwng start khaikha, aboni yagulo chwng Belphang simi Mara Haduk, Dihaching, tarpore chini engo Bormoidan, Warengto, Rambabu, Basikupra, tarpore engo Harungpara, tei chini Chagre, tei chini Dulalia, tarpore chini Akhra, Jolaitisa, Rosrajnagar, Ampura, tarpore Athaibari, tarpore Padmabil, Paija, Hatkata, tei chini Monesora, Rotila, Belsora, Bogobil, Kasamati, Ratanpur, hai khe lama borok phai chwng bwkhak chwng swrapsa mai khata chalai. Bwswk rokni target tini ni bike rally o chini bwswk rok phaikha? 1000 target tongmani phiyaba 1000 above wngkha, tang khe chwng kaisa kaisa panchayat 70, 75 rok mane more than 75 baksa baksa panchayat phaikha. Abo chwng 1000 target tongmani 1000 above wngkha. Hambai.